Matung ma, thaigra dei. Kam bahai ba. Sinogo, ani SK sar, besarang tu fainai. Sini matung nang naina bagai, nang norok sikisa sado kita. Oh, kaham kok si bule. Selale tam khai ba. Engineer kayu. Orang sa. Single kiri bigra borok ba. Sini matularo gedalu tong da manunya ba. Nangama tawan sogdi. Ani sarba hamjago, besalo hamjago. Belai khak song mani tongnai ba ma nangama tawan sogdi. Sampai sar. Tak to sali ya, tak to sampai sing lesen. Malay na tong ishe nang bay malayo hinke tagay nang hakchal kharito talo mo chang renay no khani athukiri abono shabo shiato ang bonong bay mo chang rito ngay abono denang vanay to ang bonong bay mo chang rito ngay abono denang vanay to Loblok lai ja panti bai hafar mcha ani gairing go phaishi di khani kok shawi thang cha di nini garing go ani khapang thangjak khani kok shanani bokulo no shokcha ang boding bai michangai tang nai abono denang wanai to ang boding bai michangai tang nai abono denang wanai to malai na tongi she nang bai malayo hinki tangi nang hakchal khari to talo me changre nai no khani athukiri abono shabo shia to ang bonong bay mo changri tong nai abono denang vanay to ang bonong bay mo changri tong nai abono denang vanay to